So hey guys, welcome back to my new video. Tini video hano hailan sunarong no. So guys, ijoto no happy Diwali narong no. Guys na di yar busung nai tok thaijak. Lighting rok sajabai. Dark total phaijak ngeba different thai kata. So guys no ke bukha ongkhana mela rok tongo hanoi mela kroi imo ke police ke mosi police rok mela rok khlaiya. Ki gana ro hospital bo tongo bole. Jare borok no program rok khlaimaya. So guys ta ang nawa thangsinai nawa thangai candle lok lak sinai Diwali ni imokhe rasta banai di light tab khang nawa sok paika lighting lok lagoi ro khangbo tak khemo mulak nai naitong di tab mom kaisa kaisa lagoi thanai nok rogo mom rok lak khang ekdum na thok jago lagoi mang nam so daily guys hingkang nawa thangai paika nawa mom rok lak bui kisa pagin ke yang tebo haino hai paika puja soli tong kiba naitong di so guys tabo ke surai rok bai kisa baji rok sok lai nei borok baji songani ano location bai ani rok baji tong kiba borok sok ro sinita naitong di ni borok hang baji bak pai rokha ani guys camera quality asok hamria nai di andra gonda ni sanjau thangka bole naitong di tabo songa naitong ang so guys tini video no irono muthak sen kenarok channel loktal phangke channel no subscribe tai like comment and share khai di next video malai hambai